mawe mniuwe nife mninke hadi. Mtrume hamba e mwana uwo katsina dhambi yafanya. E mwana uwo karina udjuwa rimuudhi, hosoni mwa Mungu ilo dhambi dziro. Enda wende wahamse mwana haho dwe za randzi, umnike haki yahe le dziwa lahahe. Ya Allah. Enda wahamse e mwana haho. Enda wahamse e mwana haho randzi. Umhamse le dziwa la 2 ans. Eka usa humhamsa le dziwa la 2 ans, e mwana uwo hasa hahundru ye vitamine, ngudjo djuwa yaenshi, ngudjo djuwa yangaliwa ni mndrwadji, yalelwa ni mndrwadji. Oke kasa hahamwa ye 2 ans, hahundru le dziwa, awasa nge mnono, ngena santé, katsina tabu, yapvo wakati uwo. Ngodjo hudja, urambie, unike hadi, yapvo e mwana ngaridjo djuwa rimnike mndru mndrwadji yamwangalie, hauka pvo hasa, nguyenshi, hahamwa, ngena zindrongo za. E mdzadze ola hendza he tsena. Hamba le mwana, kadjanikwa hadi raha, na wola mndru yafanya zina, yazaya mwana haramu, sha mtrume hamba eka we hufanya dhambi, sha karina udjuwa ritsanganye mna mwana ulo ho mbani, uwo karina usubuti, yo ndrongo ya Mungu, uwo mndrwadji, wo katsina dhambi yafanya. Uwo karina usubuti rimtushe. Rihureme mbuda, e mwana uwo yatabihi karina usubuti. Tsena pvo yazalwa, karina usubuti rihuwe tsena, raha e mwana uwo yedjangaliwa yahamsiwa, yanikwa ye haki yahahe. E mdzadze ahamse mwana hatimizi le dziwa, 2 ans. Nambeze mpartage video be zadjiri djana lila kafa. Nambeze mpartage video be zadjiri djana lila kafa. Nambeze ba ngamina ma question mararu nandzo nimuzise na pvasa mrandjibu za kweli. Wallahi mrandjibu, mratsambe ndrabo. Eka we mwanamme wa kweli unambie. Eka we mwanamshe courageuse undjibu ma question mararu ndjo kauzisa pvasa. E yatsu partage na pveza partage. Eka ngotiyo j'aime tiya, ukaze ndrongo katsi za mzaha. Eza djiri djana, c'est très dur, c'est très, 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 très dur. Wallahi, très dur. Wallahi, très dur. Très dur. Plus que dur. E mwanamshe wola harendedje, baanda ya hamsa ye mwana yadja yatimizi, hamba ye mwana hadjo ha mtrume. Hambiya mtrume uka, ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Sa tsi hamse mwana hangu tsoyi, ngena 2 ans. E mwana tsoyi ngutsabuho. E mwana tsoyi ngutsabuho, ngurambayo, nguvondja, ngena 2 ans, 2 ans. Ngwendo, mwana sa ngwendo, 2 ans, mwana wa 2 ans. Ngwendo, ngurambayo, ngudjuho, nguvondja, ngena 2 ans. Mtrume hamba pvasa ngaridjo udjuwa rihurenge hatuwa. Ritsodjuwa pvasa rihurenge ye hadi, ritsodjuwa rihunike ye hukuma yahaho, e mwana we rimnike wandru madzadze, wamwangaliye, wamlele, mtrume harenge mwana hamnika wandru madzadze, e mwanamshe ula haka uremwa mawe. Hatrilwa pvahanu haka uvuriziwa mawe, ya uremwa mawe, ya ulwaya yafe. Basi pvo yaremwe mawe yahafa, mtrume hadjuha. Hatrendeya ye swala ya djanaza ya uswaliye mwanamshe wola. Na haina mndru yaswaliwa ni mtrume uwo mbepvoni direct, wakati namba problème. Eka uswala ni mtrume. Badi wala wanafiki mndru Mwenyezi Mungu yamziya, hama Abdallah bin Ubay bin Salul. Wo mnafiki mtrume hamba utsi mswali. Basi eka mtrume hadja hayimbe ngu uswaliyo, yapvo we mndru wa mbepvoni, we mndru wa mbepvoni, eka mtrume uswaliya, mtrume kado swala mndru n'importe. Basi mtrume hadja hatrendeye djanaza. Mtrume hatrendeya ye djanaza. Haka uswaliya. Ye swahaba, ye mwanamshe wo yafanye zina yaze mwana haramu. Mtrume haka humswaliya, ye maswahaba washangaya. قالوا يا رسول الله، كيف تصلي عليها وهي زانية؟ Ye mtrume ngofanyo. Ngoswaliyo mwanamshe yafanya zina. Mwanamshe yaza mwana wa haramu. Ngomswaliyo bo mtrume. Izi ndazi bo mtrume. Mtrume hambiye maswahaba, لقد تابت توبة. لقد تابت توبة. لقد تابت توبة لو وسعت على أهل المدينة لوسعتهم. لقد تابت توبة لو وسعت لأهل المدينة لوسعتهم. لقد تابت توبة لو وسعت لأهل المدينة لوسعتهم. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba, mtsitseshe ye mwanamshe wola. Mtsideye mwanamshe yaze mwana haramu wola, mtsimdeye mwanamshe mtrumama ule aza mwana haramu ule, yaremwe mawe yahafa. Mtsimtsesheye, mtsimmoke, mtsimfanyile bêtise. Ola hadjinika Mnyezi Mungu. Enga mmonao, yadjitoleye uka nge prêt yanikiwa hatuwa na hukuma, ili Mungu yamsamihi. Ngamfikiriyo ndrongo mzaha, mdru hotso udjo hamtru ambe ngami randzi unike hukuma wandzao no Mungu yansamihi. Mtrume hamba, لقد تابت. E mwanamshe wola hatubia, hadja na repentir ya kweli, tauba ya kweli. Haka ufanya nayi, haza mwana haramu, hafanya mbi zindji kweli. Sha ye tauba. Ye tauba no msamaha mwanamshe ula ya utsaha uha Mnyezi Mungu. Basi wo msamaha Mungu yamnika. Ye maghfira Mungu yamnika. لو وزعت لأهل المدينة. Eka itswanyisiziwa wo mdji wa Madina pia, itsodjotosha Madina wandje mbepvoni kapvatsi mdru Madina yadjondjia mdroni. Allah, ye tauba Mungu yanike mwanamshe wola, wo msamaha Mungu aupva mtrumama ule. Inamna mwanamshe wola yasikitiha zembi yafanya yatsaha samaha ha Mungu. Basi ye maghfira Mungu yadzubisize mwanamshe wola no msamaha yamnika. Eka utsopi, yani utswanyisiziwa tous les villes de Madina. Basi itsodjotosha omdji wa Madina pia wandje mbepvoni. Maswahaba. Ha! Nde Madina pia. Eka ye maghfira Mungu yanike mwanamshe wola, no msamaha yaunike mwanamshe wola. Utsorengwa, duwo basi, upibiliwa Madina pia. Bahi itsodjotosha Madina wapvangulwe madhambi pia, wandje mbepvoni kapvatsi djondja mdroni pia. Omsamaha mwanamshe wola yahundra. Ola hatubia za kweli tsi msamaha. Mwanamshe wola. Ola, subhanallah. Wallahi, wallahi, ye hadisi inu. Ngamdjo subuti nambe ukana ya Rasulallah. Ebo mtrume mtukufu. Wallahi. Ye zama zinu ngapvwadjiriyo hama ndezi. Wallahi ya Rasulallah. Ngamdjo subuti nambe mtrume uka ya Rasulallah. Wallahi, raha nedja muzisa ne trois questions. Eka nganyi pvwadzima nami ngamdjo bufu izo kweli. Ngamdjo nambiye ke zo kweli, harimwa commentaire au j'aime niwone, ngamdjo nambiye ke zo kweli. Hau mwambe ka she bufu ufikiri nayi. Sha mimi ngamwambiyo mtrume uka ya Rasulallah, ebo mtrume mtukufu. Wallahi ye zama zinu. I wallahi, ngamzambo, tsi ha furaha, sha ngamzambo ha umonenia, ha ukweli, uka ye zama rilo nizo zinu. Wallahi. Ngapvo wanawashe, pvwa watrumama, wallahi al-azim, pvwa watrumama ye zama zinu. Wazaya wana wa haramu. Wazaya wana kwadjaka walolwa. Wakaulala na wanaume wazaya. Watsoka uona iyo ndrongo simple, iyo ndrongo kawaida. Ngwaona wana wa haramu, wararu, wane, watsanu, wazaya. Waka wapoteya, wangamiya, waka ukadona wanaume wezaya, wana wo pvatsina uka walolwa, waka ufanya. Basi wallahi, o wakati uno wanashe wao, no wadzadze wao, ze tauba wazifanya. Ze maghfira, ze tauba wanashe wao wazifanya. Apvasa inu swala ndizo waliyo, swala ngo harimwa swala. Ngo harimwa darasa na mawaidha. Wallahi al-azim. Wadja na tauba za kweli. Kwatsukiri apvasa inu kahari wende wazaye wana wasa tsena pvwatsina ndola. Apvasa inu ngwambiye wandru ka she tsi za waili wararu pvwatsina mdrume. Bahi, tsitubia, basi. Tsistaghfiru. Tsistaghfiru basi. Apvasa inu ka ngamzayo ngamwandzo mdrume wa halali. Tsina uza tsena wa haramu. Yala madhambi yapvira, ye maha yapvira, pvaha tsistaghfiru, tsitsaha tauba. Ba Mnyezi Mungu nde mwinyi msamaha, Mnyezi Mungu nde mwinyi maghfira, Mnyezi Mungu nde mwinyi tauba, Mnyezi Mungu hamba ngudjo samihi ziumbe zahahe, Mnyezi Mungu hamba si wanadamu si ukoseya, ngudjo risamihi, inna Allaha ghafurur rahim, ye nde mwinyi rumbi, ye nde mwinyi maghfira, ye nde mwinyi, basi Mungu, basi, yapvira ila ipviri, wallahi al-azim. أقسم بالله العظيم. أقسم بالله العظيم. Wallahi, ngamlapvo he le dzina la Mungu ko wandru ngwao wapvasa zama zinu tsena. Wandru wakubali uka wafanya nayi. Wadja na tauba ya kweli husoni mwa Mnyezi Mungu. Wadjiziya ne zembi izo kwatsi prêt waziredjeze tsena. Wadjiziya wakubali uka wo wanadamu. Wakubali uka wafanya dhambi. Wakubali uka waasi Mnyezi Mungu. Wakubali uka wafanya nayi. Wakubali uka wafanya nayi. Wakubali uka Mnyezi Mungu nde mwinyi usamihi madhambi. Wanashe wao ngwao harimwa zama zinu. Ngwao. Wanawashe ngudjo hambiyo ka, tsiza wana waili wararu, watsina mdrume, sans marié. Mais maintenant, alhamdulillah. Maintenant, j'ai déjà laissé tout ça. Maintenant, j'ai déjà fait tauba ça. Maintenant, je peux pas faire autres enfants sans mari. Maintenant, non, j'ai déjà fait tauba. Wallahi, ngodjo wawona, ngudjo hambiyo ka pvasa nguswali, hata ngodjo shangaya. Ha, ula mdru yakauza wana wa haramu, ndo ula nde uswali. Naam. Ila nde tauba ya djaniyo ha Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu haikubali tauba ya kweli. Tauba ya kweli. Basi Mungu hawaswaliti apvaha na swala, hawaswaliti na darasa, hawaswaliti na usoma Qur'an, Mungu hawaswaliti na hwandza dini, Mungu hawaswaliti na utowa swadaka, mdru shangaya. Ha, ola mwanamshe fulani nde utowa swadaka. 200 euros za kamili. 300 euros za kamili. Hatowa swadaka. Ndo ula mwanamshe wola bandi wola kaudo zaya tsuka na haja ya wana kalolo kadola. Ula nde utowa ze swadaka. Naye. Ha, quelle tauba la. Badi ya hundru tauba ya kweli ya hosiwa. Badi Mungu hamwandza hamhoso shifuba. Badi Mungu hamwandza, badi Mungu hamkubaliya tauba ya kweli. Badi Allah, Allah, Allah. Wallahi wandru waongo wawo, wallahi wandru waongo wawo. Harimwa eza mazini. Watukufu wa kheri, ntsidjoletsa ili nimuziseni le suala, nandzo rimuziseni ma trois questions, nandzo nimuziseni. Ili ndjo muzisani ma questions nandzao nimuziseni. Ye trois questions, raha ze minutes zedjahisa. Basi, hautsaha riwaswili ndo uka e mwanamshe uwo, Mtrume kadja mrenge hatuwa yatsidjotabisha ye mwana ulo ho mbani. Na uwo mdru yafanya ndrongo ndziro yabidi yarengewa hukuma. E ngaridjoka hamba dje si wa Komori. E bale baya la Mungu ngaridjoka hamba dje, Mungu narihifadhwi. Ne zadjiri djana, Mungu narisitiri sontsi pia. Ya mwanamshe, mdrumshe wahaho, waka ulala we naye ye hutoleya ze nguo, Mungu narisitiri sontsi pia. Mwanamshe wazaya we naye wana wane. Mwanamshe ulo mhamili enceinte. Yalona dayika ho mbani hahe. Yalona dayika. Yatsufanya dhambi. Emna mwana mtiti wo ho mbani katsina dhambi yafanya. Yalona 5 mois à 6 mois. Wasatilwe roho. 4 mois pvo mwana asatilwe roho. 4 mois asatilwe roho. Mwana wa 5 mois na 6 mois apvo asakamiliha complet. Asatilwa ye roho complet. Ho mdru tso umuwa e mdzadze. Yauwe ne mwana ulo ho mbani iho. E mwana uwo harende. Hotso uwa ye mdrumshe. Uwe mwana ulo ho mbani. E mwana uwo harende. Linu dhambi dziro larindritsa ze mbingu. Nde mana djana namba mi ngami mhara. Basi uhara wahangu namba ngami mhara wa kamba. Awe ufundi wa yekala, wa yekala, wa. Basi uhara namba ngami mhara. Basi eza kaudjiri tsizo. Djana tsizambo ka ngami mhara, ngami mhara. Tsizo. Tsizo. Linu kosa dziro. Linu ngandzo tauba ye ntsi kamili. Wallahi al-azim. Uksimu billahi al-azim. Ngani mlapviyoni ha Mnyezi Mungu. Eka karidjadja na tauba ye ntsi ya Komori. Le baya Mungu yadjohere wandru kwana ushinda wastahamili. Mungu narihifadhwi na mabaya. Sha ngandzo tauba ya kweli. Ngandzo, hauka Mnyezi Mungu hamba, اتقوا فتنة. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Mnyezi Mungu hamba ukana, namdoreleya ze ndrongo ikao, eka mdzima hafanya, le baya kalina humrenga, lotsorenga ndru pia. Mdru atsuyamba ya affaire atru indji kuko nda tsi rafanya. Sha Mungu hazamba harimwa Kur'ani, واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Namdoreleya ze ndrongo ikao, eka zifanyiwa Mungu kana unike punition wala wazifanya, ngutsodjo mnikani pia le baya, pia, pia, itso pveha le baya wandru pia. Basi wallahi shetrendwa shinu. Enamna namba ngamtremble ngami mhara ne zidjiriyo. Na pvala ngapvo zidjiriyo ndrongo wakati ula rizambawo. Basi wallahi shetrendwa shinu ngamisuruka ze mbingu zitremble. Ngamisuruka ze sept ciels zitremble. Mna mwana mtiti. Ho mbani wa 5 mois, 6 mois. Yaishiye shono ndepvo shidjawo ho mbani. Quel triste là. Quel triste. Quel triste. E mna mwana wola ho mbani, yalo ho mbani hula, ya respire wo ho mbani hula, ya hifadhiwa ho mbani hula, ya ishiye shono ndepvo shidjao, shidje shimrunge ho mbani hula, shimsasanye, shimpasuwe. Ah, quel acte très, très, très grave. Quel acte très grave. Yo tsi problème ya mndru na mndru. Wo tsi mndru yapvoha mndru mapesa, yo mafitsi. Duniani mapesa, upvoho mndru mapesa, indrongo mafitsi. Upvoho mndru nyumba, yo se mafitsi. Upvoho mndru mba hindru, yo ndrongo za batani, ngamdjo do régler yo. Roho ya mna mwana ulo ho mbani, wa 5 mois, 6 mois. Mna mwana mtiti ulo ho mbani wa 5 mois, 6 mois. Ngo mndru ngo shono nde na mdzadze hahe, harimwa ntsi ramba si Waislamu. Wandru ratimizie Ramadhani juzi. Wandru raswali Idi djana. Juzi ndapvo ratimize Ramadhani. Juzi, juzi ndapvo raka uswali taraweha. Juzi, juzi ndapvo raka uswali taraweha. Juzi, juzi ndapvo raswali Idi. Juzi, juzi ndapvo raswali ye Idi, ye Idi. Wana wane, wana wane. Mdzadze uyu yakaurantsi wana wane, quatre yatima, quatre ndishe, quatre ndishe. Mbaba pvo ngeye karamba yatima, ndishe quatre. Sha mbaba ngeye sha nge hama katsi, quatre ndishe. Ye mnu ulo mbani utsina hata dhambi. Mtrume yamba uwo karina udjwa rimtushe. Hata besho mdzadze hahe ngwandzo yatabishiwa, karina udjwa ritabishe ulo ho mbani. Na rimidze mwana azalwa, yahamsiwa, yakena nvu, ika ngaridjo ka utabisha mndru rimtabishe, e mwana ula karitsina ruhusa, hauka rimtabisha ilo kafa. Ritabishe mwana uwo, ilo kafa, ilo baya, iyo adhabu, iyo punition. Yeba wa Komori ngaridjo ka hamba djeka mtrume hambiya mwanamshe uka ntsina usubuti nihureme mbuda ba huzaya mwana haram. Ntsina usubuti nihutushe nihunike hukuma. Ba ngawe na mwana ulo ho mbani iho na uwo karina udjwa rimtushe. Uwo mtrume Muhammad. Yerewe Kur'ani, uwo mtrume Muhammad, kadja subuti yatushe mwanamshe, yafanya zina, yaza mwana haram, kadja subuti yamtushe yamnika hukuma, hauka ngena mwana innocent ho mbani. Ngena mnadaika ho mbani, uwo kana udjwa tushelwa. Nende yalelwa yahamsiwa. Eba Komori ngaridjo ka hamba dje itrendwa hama ndeshi. C'est très dur. C'est très, très dur. Intsi ndrongo ya mzaha, na mpartage video yinu wandru waishiye. Ba pvanu rehamba wandru wo ufanya mzaha. Si hamba yenye, ngasi wahara nele bala Mungu wandru wadoritseshe. Ah, basi cyclone idja nda wandru wakaheshele izo na hambe mezi ya pvira. Wallahi al-azim. Izo naka udo zamba uka ngami mhara nele baya la Mungu no ushamfu no ufisidifu ne mvinyo. Tsizamba kapvadja pvira mezi. Tsizamba uka owanaziwana wenda walatsiwa, wazalwa, wasasanywa ho barini walatsiwa, tsizamba uka ngami mhara. Ngamdjo utowa ushahidi ze ndrongo izo bwana. Ngami swiri ili nimuzise de ma question mararu. Namzitowa ushahidi. Tsizamba kapvadja pvira mezi, ye cyclone idja ndziro, ngwadjamba ila naturel, kapvatsi phénomène wala naturel. Wala Mungu nde yapvehe cyclone. Kapvatsi phénomène wala naturel, Mnyezi Mungu nde yapvehe cyclone. Wala Mungu. Tsizamba uka ngami mhara. Owanaziwana warengwa wenda wazalwa namo walatswa ho barini namonesani ze video tsamba ngami mhara nele bala Mungu. Tsimwambiyani uka ze roho zitolwa uno ukatili ne zembi, ngami mhara nele bala Mungu harimwa entsi yahatru. Wandru wado amba kurilawa, basi kapvadja pvira muda mmono ye cyclone yahadja ya maajabu. Basi apvaha miro ya madji ngetsungo dzuba. Madji ngatsungo dzuba, miro ya madji ye bala ze pare. Miro ya madji ngedzubao. Na wandru waka udo ritsesha fanya mzaha. Tsamba yenye, kamri ba pvanu ze ndrongo za Mungu zinu. Mnyezi Mungu udjo hadzubisi ze shumbe shahe hamba ndrongo. Ili yatahadharisho wanadamu. Basi ngammonawo ze cyclone ne fidjo na ndrini. Basi eza djiri leo zinu. Wallahi si wasasi ngasi wahara. Mi rangu djana ntsoka mhara raha ze djadjiri. Mi ngami mhara. Nentsi, mi ngami mhara, Mngu natso hifadhwi yentsi na makafa. Mngu nahifadhwi yentsi yahatru na makafa madziro, na ndrongo ndziro, sha shinu itrendwa idziro. Ntsuvumbuwa pvo e mwanamshe yaulwa, uka ngapvo wandru wendji wako hulwa Komori, tsi ndiho nivumbuwao. Ntsuvumbuwa e mwanamshe pvo yaulwa, ilo kosa liko udjiri Komori, wandru waulwa wao na wauwao, ntsuvumbuwa. Sha nde mwana yaka ho mbani, apvo ndo pvalo ye, ndapvo nipitiriao. Hauka emezi yapvira ile tsimwambiyani ye djapa wa yazama yakandze ende Maore, yahe mwanamshe Mwipvembeni, yakana owana hombani, yazama. Tsimwambiyani zo, kapvadjapvira muda mwindji ya Mngu aripvesha sikloni na mabaya. Tsimwambiyani zo, eka ngamdjo uzitola ushahidi. Tsimwambiyani.